chini mani kokborok obono chini yareng tai chini langma o kok baise chini sinimung tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui bwskango kasai tongo chini o bedek kwtal rok chini kok no warnani tai chini kokborok ni mung no kwrak tei kaham khainani wngbai thung. Tini chini kokborok salo chung TTADC ni wngwi chini kokborok no teibo kuchuk kasa riwi tlangnani swmai tango chung joto hamjago. KOKBOROK